16 Mandai Pulinpur ni Tipra Mothani candidate Jiten Debbarmani manjakmungo Kalabagan ni simi Birgoda jora khlaijakha chongbarino twi himbotok. Aswk Tipra Mothani candidate Jiten Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok manjakha. Aboni yagulo aswkni pandano twi kok sakha Mandai Pulinpur ni candidate Jiten Debbarma. Koinai chini ekmatro kaisa no lama tongsi abo kaisa thansa ni bisingtwi chini bubagrano chwng kwplai khainani. Tini o kwplai chini salsa Tiprasani bobisot chini chwrairokni thinang chwng swlaimung tubui phai mannai abo biswas. Tini obono chini rally ni bisingtwi khainai chwng nogo nogo chwng thangwi nai o bartano chwng rwna bagwi chwng himlai tonglaio, chwng thanglai tonglaio. Miyani salo nugwi mankha BJP ni phaisingtwi kaisa notification. Aro sajak tongo BJP hapang TTAADC o khaka hwnkhe TTAADC bumung swlaijagwi Tripura Autonomous Territorial Council swnamjakna bwkhak. Abo bahai ma tong sir, abo ki Tiprasani bagwi kaham wngnai na hamya? Khnadi, 2019 ni simi chwng khlai phaikha. 125 amendment, 125 amendment khlaijaknai. Kwbangma borok Tripura Territorial Council khlainai. Prai tabuk wngya wngya bono 7-8 bosor kai thangkha BJP hapang o rajyo khomota phaimani. Tini borok tamo tamo saya tongkha. Borok ek somoy sakha miss call rwkhe chakri rwnai hinwi. Rega 200 din rwnai hinwi sao tabuk. Boni mujiri din mujiri 350 wngnai sao. Tabuk nai practical ground thangnai di matro 60 din mano bosor hai se. Jaga agi 100 din manmani. Aboni sabsi komwi thangkha. Kajei no borok je tini nirbachon istihar rwkha, manifesto rwkha. A jaga o ang kaisa simi se sana muchung hai se. Tini ang kwbangma kokno saliya. Tini a kok second norok saimanai hai se. Borokni a jaga kaisa point ang nukha. Bongni a jaga manifesto 20 ta hai, 20 mane bongni manifesto bongni agenda tongo, bongni je tam tamo khlainai implement. A jaga o kaisa simi sanai, borok saka bwskangni o je chongmari jor BJP kwplai wngkhe, ba tamni bono village committee nirbachon borok khlainai hinwi borok tini istihar o kario. Ang khe sao borok lachiya da hinwi. Tini aswk bosor wngwi thangkha, 7 bosor kai thangkha, 8 bosor kai thangkha. Tabuk thangnai 2016 o chini VC election wngmani, tabuk 10 bosor kai thangkha. Tini borok hapango phaimani 8 bosor kai thangkha. Tini borok tang aphuru khlailiya. Tini chini bubagra aswk kosto khlainai Supreme Court o case file khlaimani pore tini Supreme Court se declare o je chini VC election ma khaisinai hinwi. Khlaiya hwnkhe je tini Manik Saha ni kok khnawi nai, je BJP ni kok khnawi nai, je officer rok tumungno o VC election khai hwnkhe je democracy system no bongo khlai tong khe borokni chakri suspend wngnani kirijak si tini borok sai kable je VC election ma khaisinai hinwi. Tini abono se borok istihar rw. Borok laisinai kok. O jaga borokni kuno obodan kwrwi. Kajei abo Tiprasa rok kaham khe sio, kaham khe sai mano je borok tini istihar je rwkha. Mane tamo tamo chini bumung swlainai rok saka. Abo wngnai. Belai khe wngnai abo kubui kok nwng saka kaisa muitu mankha. Tamni bai khe borok already sajak. ADC no borok dokol khlainai hinwi. O ADC dokol khlainai borok swbainai. Obo borok proman phunukha je agami dino borok swbainai. Swbainai obo jaga tamo khlainai. Chini je Tiprasa rokni bagwi obo khatijak. Kaisa kundri khajak jaga tongmani o jaga o kubun bosongno jara Bangladeshi Hindu rokno oro danai. Jara Afghanistan ni Hindu rokno phaikha khe o jaga danai, aboni bong porikolpona abo srai srai borokni bukhuk bai simi ya tabuk khe borok mane tamni bono bongni je manifesto ni bisingtwi srai srai khe phunukha. Kajei no takhuk tei bukhuk song uansuk sidi hai si tini bong je manifesto no kaisa kuisu hoito borok mane tam sanai borok no tatal bai sawi nai bahai khe bong digi sotoni mano phai tongo. Kintu aro bising dui ekta tongo abo sini bai belai khe chaya tai jeta borok VC election ni kok saka abo boni kuno obodan kwrwi. Bubagrani jarwi ai VC election wngna thangwi tongo, kajei abo lukurok saimano, tai baki je saimanya, norok bo abono uansugwi bagwi nai bwskangni salo obo hai rokno jobab rwnani bagwi, o je Jumla party no jobab rwnani bagwi, tamsani bono joto tiyar tongna bwsang kok kwchana muchung. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang.